Eh, Pai. Karapai. Kama tu? Mancari bini. Mancari bini? Bini ka dipinang. Oh, Karapai lah kawin. Sia namonyo bini awak tu? Rupiah. Lai nampak inyo lalu siko? Entah, ndak tahu awak doh. Sombong. Bukan sombong, Pai, tapi bini awak tu ambo alun kenal. Untuak apo kenal? Eh, tapi batanyo. Iyo tanyo, den nan manjawab. Iyo, baa kecek ambo ka manjawab. Lalaki yo? Astagfirullah. Awak kan dipacaruinyo, ah, den lapia paja baju tangan ko. Mancari sia, Diak? Tah. Cando-cando mancari urang nampaknyo. Eh, ndak malu eh, manyapo urang padusi eh. Eh, manyapo elok-elok kan ndak salah. Urang ka lah balaki ko, manga dipagarakan? Sia mampagarahan kau? Ah, iko tenggen paja ko. Namonyo sia, Diak? Eh, caluang mamak mah. Oh, poro. Palah, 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 pakian. Namo awak Upiak, Upiak Elek. Awak mancari Uda Karapai. Pai cari kian ah. Dah, Mamak, dah. Bucok. Manga mangecek jo inyo? Mangecek jo sia? Oh, jo paja padusi tadi? Apo urusan? Apak ko sia? Wak den, Sidi Legan. Inyo tu apo dek Pak Legan tu? Anak den. Oh, jadi ko ayah si Upiak, yo? Apo urunnyo jo si Upiak? Inyo mancari suaminyo kamari. Awas, den kadukan ka mamaknyo. Manga lo ambo ka dikaduan? Baa mangko diganggu? Ambo ndak mangganggu bagai doh, cuman inyo tu. Ndak baradek. Awas! Eh, iko balain lo saiknyo ko mah. Oi, nampak kamanakan den cako? Sia kamanakan, Mak? Ah, gala waden Marah Gigi, eh? Ah, waden mancari si Upiak. Oh, Mak Marah ko nampaknyo mamak si Upiak Eleh. KTP? KTP lai ko, ha? Ai, ko dituriak gaek ko. Si Upiak kateh ko tadi, ah. Kama painyo? Nyo pai mancari suaminyo, kateh. Kateh kama? Indak tahu awak doh. Apo? Antah, indak tahu awak. Eh, pakak. Oi, bunduang awak, nan pakak urang diariak. Malawan ang ka den? Ndak, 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 ndak. Eh? Ampun, ampun. Selamat berjumpa kembali dengan Balerong Group Jakarta. Setelah kami mengantarkan rapek mancik dan bakaruak arang, kini Anda akan kami hibur dengan sebuah cerita humor yang lebih kocak, berjudul Lego Pagai. Sebagai hasil rangkuman dan arahan dari Yus Datuak Parpatiah. Kami akan berbahagia sekiranya Anda sekalian bisa terhibur dengan kaset ini. Sekarang terimalah cerita lawak Minang, Lego Pagai. Selamat mendengarkan. Eh, eh. Bato Karapai. Hah? Manga mangko malah ngapere-ngapere ko jalan? Hah? Sakik den kaki, Mak. Dek a kaki ko? Ha, lah mambosong nampak dek mamak, ah. Takilik. Takilik? Jatuah? Ndak. Tu baa tu? Den simpaan pariuak, Mak. Pariuak basimpaan? Heh, sababnyo? Nasi badatui. Oh, jadi nasi badatui pariuak basimpaan, bitu? Iyo, patai den. Alah, Karapai, Karapai. Manga pulo pariuak nak basalah ka tinayo, ha? Akhirnyo awak nan manangguang raso lah. Anu lah pacah tu pulo lah tancuek den, Mak. Rancak bari iwak nan jahia. Berang mata dengan ti Upiak. Pai, kalau berang ka bini, ndak baitu caronyo doh. Nasihat-i elok-elok. Ceko. Piak, lain kali kalau batanak, usah macam iko juo. Indak talok dek Uda makan nasi badatuih ko doh. Baitu. Bukan mambantiang piriang maampeh pariuak doh, rugilah awak. Apo lai malu awak jo mintuo atau jo urang bakuliliang ka bacakak-cakak tu. Ndak elok, lai tadanga? Alah, Mak. Alah acok, lah babuah bibia den. Tapi ndak barubah. Kadang-kadang badatuih, kadang-kadang labiah bana. Paja tu padiah, Mak. Padiah. Eh, Karapai. Ang tahu, nampaknyo karajo urang padusi tu iyo enteng. Yo. Tapi cubo pikia dek ang. Kadang-kadang sadiang nasi tajarang tareka angek. Ha? Atau cucian tabangkalai, minyak tanah habih, kayu lah nan basah, macam-macam salah karajo rumah tanggo. Iyo. Apo lai kalau lah baranak pulo isuak, sinan mangko batambah sasak bana. Nan marengek lah, nan mintak makan lah, iko paja nan ketek lah ka rayia pulo. Nan bedonyo pai, sadang baku catak tu nan napaknyo gilo meseh. Ah, pendeknyo indak mantian tangan urang padusi tu doh. Ha? Dek sabab karano itu, Karapai, awak musti banyak saba, yo. Kurang-kurang saketek, maafkan sajo. Lai tadanga tu? Iyo, Mak. Kalau aia basuah indak ado, baa, Mak? Aia basuah indak ado, ambiak sandiri ka balakang. Biasonyo tu. Ndak salah awak dalam adaik tu, Mak? Oh, ndak salah bagai dalam adaik tu, tu. Pendeknyo badamai-damai sajo. Ha? Iyo. Kalau paralu, kito turun tangan ka dapua. Walaupun baitu, pai, tantu maliek ateh rupo basiang ateh tumbuah, caliak kaadaan. Yo. Sakironyo ndak barubah juo, baa, Mak? Den carai. Carai? Usah disabuik-sabuik tu, ndak buliah. Den tangani. Manangani bini tu nan pantang bana. Jadi, kalau bisuak badatuih juo, baa, Mak? Makan ka lapau. Balanjo diagiah. Balanjo tatap diagiah. Oh, indak tando di den jo itu doh, Mak. Batapuak duo den jadi tu. Bukan taruih-manaruih makan ka lapau doh, Karapai, tapi sakadar pajai bini. Beko nyo tahu surang jo kasalahannyo tu. Oh, tando awak berang yo, Mak? Ayo, tando berang. Ah, nan kini ang pulang lai. Ah, hari lah laruik. Pailah lah. Jadi, Mak. Oi, payah bagini. Alah, alah kamanakan den. Ah, tapi bialah, kapuyuak samo kapuyuak. Untuang lai ado urang nan namuah. Alah makan, Da? Alah, lai masin. Lah masin pulo. Kapatang katonyo kurang garam. Nan ma nan ka iyo dek awak ko? Nan ka iyo nan sanang elok, nan lamak. Iko gulai baraso kanciang kudo. Alah Uda marasoi kanciang kudo? Baraso galak iyo. Hei, mancacek sajo nan pandai. Cubo Uda ka dapua. Jadi, cubo kau bakureh. Kalau Upiak pulo ka bakureh, apo guno balaki? Ah, kalau aden pulo nan ka dapua, aku tu babini. Iyo malah, Upiak nan salah. Maafkan Upiak yo, Da. Bisuak dilamak-lamakkan bana lai. Da. Apo? Upiak hamil. Hah? Hamil? Ampun, yang iyo? Iyo, Da. Iyo, Mak, Dek. Kato Mak Tuminah, kalau lah talaik mambao bulan, itu hamil namonyo tu. Iko lah duo kali perai. Dek, mujua bana Upiak. Minta-minta padusi lah andaknyo. Beko rambuiknyo dikaritiangkan, dibalikan sipatu nan bakicuik-kicuik tu, ha? Cuik, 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 cuik. Diam, diam kau. Namonyo sia nan rancak, Da? Si Epa sajolah, Epawati. Diam, diam. Manga kok berang, Da? Bodoh. Mati ah. Kau lah ngecekan. Pasang HP, pasang HP jo den. Mangarati kau bang HP ndak? Manga pulo ka pasang KB? Awak kan alun baranak lai. Nak mudiah baranak. Sia malarang? Itu mangko danga radio, caliak TV. Iyo. Kalau baitu, awak nan tea. Amuah cek kau. Eh, KB tu lai tau Uda aratinyo ndak? K kaluarga barencana. Jadi, tasarah ka awak apo ka awak rencanakan. Rencana Piak punyo anak tujuah. Batujuah? Iyo, ampek laki-laki, tigo padusi. Ratai dek komik tu. Iyo nak baranak banyak ditangkok-i. Eh, ndak sabagai ajo tu, Dok. Itu Tek Niah 12 anaknyo ndak batangkok doh. Karingkang kau mah. Sia nan karingkang? Ndak buliah baranak, tapi pakaro. Nan buntiang Upiak, bukan Uda. Iyo, aden ko kan laki kau. Iyo, laki Upiak. Lunturkan. Lunturkan? Yo. Ndak bisa. Lunturkan kecek den. Indak. Luntur. Indak. Luntur. Indak. Ai. Budi kau ah. Barang kecek ndak mau dia. Ai. Kurang ajar kau. Aduh, apa anak mah. Ini karing. Au. Lamak-lamak sajo manangani urang. Awas lah beko. Bagadukan gaya. Aduh, alah. Nak ditangkui jo ayah aku tu. Bacampang dari rumah den tu. Ayah. Bacampang lah. Bagigil lah. Maleceh lah. Den banyakan. Nak mansurang itu masumpang tu. Banyak nyo lai. Eh, anak. Baa kau, Piak? Baa? Uda tu, ya. Uda tu. Di panganyo? Upiak di tangan inyo. Oh, kurang aja. Awak ndak buliah hamil nyo doh. Minantu cilako, den bunuah. Paruik Upiak, ya. Paruik Upiak disipakannyo. Disipakannyo? Iyo. Minta carai jo lah, ya. Ndak paralu laki doh. Carai! Ha, itu nampaknyo bak cando-cando sidi kamari mah. Ha, ko lah nan tajadi kini ko ah. Agak balain nampak kini mah. Assalamualaikum. Oh, alhamdulillah. Lai saketek. Baa kaba sidi? Anak-anak lai siaik? Abih dek Mancik. Lai siaik anak-anak? Oh, anak-anak. Ah, itu di parak. Si Lambau tadi pai mangaji. Waden ado paralu. Sia nan balagu? Waden ka mangecek. Manggaretek. Ka mangecek. Oh, mangecek. Ah, mangecek lah. Si Upiak ditangani lakinyo. Ah? Si Upiak. Si Upiak? Manga si Upiak? Ditinju lakinyo. Baa kakinyo? Lakinyo. Manga lakinyo? Ditinju. Sia maninju? Si Upiak ditinju lakinyo. Eh, baa? Si Upiak ditinju lakinyo? Iyo. Kurang aja. Ndak baaja bagurui babini. Minantu ndak baradaik. Di ma nyo kini? Lari. Kamanakan den surang tu sajo nan ka ditinju-tinju urang. Ha, iyo, ndak bisa doh. Ha. Den sasok buliah darah paja tu. Manga mangko ang tinju? Hah? Manga mangko ang tinju? Bukan waden, tapi lakinyo. Apo? Bukan waden. Lamak-lamak sajo manangani urang. Inyo itu bukan urang tabuang, lai jaleh dek ang. Manga berang ka den lakinyo. Iyo, waden bangih ka lakinyo, bukan ka sidi. Bana rancak. Ah, japuik. Ah, baok pulang, supayo nan den ajai saketek, tabiaso itu mah ka datang. Ah, tuan sajolah. Iyo, katokan ka inyo. Tuan sajolah. Waden? Iyo. Ah, usah waden. Beko taputa den batang lihia paja tu, beko kan babahayo. Ah, kalau indak namuah? Ah, nan kumuah. Nyo indak namuah. Oh, indak namuah. Ah, kecek ka den kamari. Bia den jajakan pulang. Heh, daripado kamanakan den ditangan-tangani urang, ha, iyo ndak bisa doh. Bacarai se buliah. Apo sababnyo? Oh, paja hamil. Sabab ka ditinjunyo apo? Si Upiak manganduang. Manganduang? Ah, bujua lah tu. Ah, suaminyo berang. Berang? Berang. Ah, jadi, paja manganduang ditanganinyo pulo? Iyo, iyo. Ah, kalau baitu, ha, basilantiangan bana kamanakan Sutan Rajo Angek itu mah. Jo mamak-mamak itu buliah den pasarawa buliah iduang, caliak dah. Mak Rajo Angek bagak. Ah, di den ko ndak ado nan bagak-bagak urang di den doh. Lai ka jadi api disambuakannyo, ah, alun nan ka suruik lai doh. Ndak tahu pulo nyo sia nan maragigih ko. Sadangkan OPR, ah, lai den lampang sangkek bagolak. Lupo sidi nak? Inyo balimu. Ayo, si Jamu nan den sumbekkan ka banda sisuak. Balimu. Alimu? Hah. Iyo. Apo alimunyo? Lai ka tatahan jo tangan den nan babulu sonsang ko. Ha, caliak beko. Kalau indak mutah darah den buek, pendeknyo, siapo sajo nan barani manggaduah kamanakan den, alah baik ka narako. Awak den pai dulu. Ayo, caliaklah tangan den, yo ado babulu. Pulang. Ha, pulang, pulanglah. Japuik yo supia yo, japuik tabaok. Ah, baa manuang karapai? Hah? Risau bana nampaknyo. Apo gantiang nan tak putuih, biang tak tabuak kini ko? Mak, den diusia si Upiak, Mak. Diusia si Upiak? Yo. Sababnyo? Ambiak cakak. Sabab bacakak? Mak, den diusianyo. Iyo, waang diusianyo dek bacakak. Tantu ado nan kalian patangkakan. Karengkang. Karengkang? Apo karajonyo nan salah? Yo, utiang, Mak. Mako rancak tu kalau lai hamil tu. Rancak apo? Itu lah bak apo nan namuah, Mak. Jadi, karano ndak namuah ba-KB ang berang? Yo. Alasan ang manyuruah ba-KB tu apo? Indak mungkin dek pamarintah. Oh, parah, parah. Kalau baitu, waang nan salah, Pai. Apo salah den, Mak? Buliah nyo urang baranak, Karapai, tapi jan banyak bana, cukuik duo sajo. Kalau labiah dari duo, batangko, Mak? Batangko indak, tapi tu anjuran pamarentah, supayo jan susah mauruih anak banyak isuak. Ha? Yo. Kalau urang padusi dilarang malahiakan, punah nagari ko, Pai. Sia nan ka diparentah lai? Waden manjadi peres, Mak. Peres apo? Kabanyo, kalau KB lestari, diagiah hadiah, Mak. Ndeh, tantu lo di ang KB lestari yo. Iyo, Mak. Eh, Karapai. Cubo dangan. Jadi, Mak. KB lestari tu aratinyo urang nan sanggup ndak baranak lai labiah dari duo, sampai mati ndak batambah-tambah. Itu nan KB lestari tengak. Oh, baitu yo, Mak? Iyo, baitu. Jadi, apo gunonyo ba-KB tu, Mak? Ayo, cek itu batanyo kalau indak paham. Hah? Yo. Danga Mamak tarangkan. Jadi. Nah, sabananyo tujuan pamarentah maadokan KB tu nak manakan rakyat. Mukasuik Mamak, manakan jumlah panduduak. Ha, iyo, iyo, Mak. Supayo jan talampau sasak bana Indonesia ko. Jadi dibatasi tiok urang baranak duo sajo. Mak, anak Mamak banyak. Ah, itu kan dulu, sabalun ado paraturan. Ah, kalau dipadiakan ndak juo, Mak? Kalau dipadiakan macam nan sudah-sudah, nanti ndak tamuek di bumi Allah ko lai. Sawah ladang ndak batambah, manusia mancoroh juo, kasudahannyo bi mati ndak makan. Kalau taruih tu manjadi urang, kan rancak tu, Mak. Manjadikan urang tu bana nan susah, Karapai. Ha, jo a ka disekolahkan. Sadangkan duo tu sajo lah payah mauruihnyo. Makonyo, Pai, bialah saketek asa lai boneh daripado banyak tapi ampo. Jadi, indak paralu diguguakan si Upiak tu, Mak? Jan, manga pulo ka diguguakan, alah, alah, badoso malah awak. Kalian kan baru sajo kawin, alun punyo anak. Iyo. Apo lai macam si Upiak, ibaraik tinaman inyo tu cuneh samato. Urang maarokkan katurunan, taruihkan sajo, Pai, taruihkan. Buliah yo, Mak? Buliah, asal sasudah baranak duo, stop, abih. Iyolah, salah den tu, Mak. Ai, tu mangko manyimak, jan sasek awak di jalan. Ni, manyasa manangani si Upiak tadi, Mak. Jadi, sampai ang tangani pulo bini ang? Ditibaan baruaknyo. Astagfirullahaladzim. Manga mangko sabodoh tu bana ang, Karapai? Hah? Mamak berang. Baa ndak ka berang pulo. Mamak paliang ndak suko jo urang palakekan tangan tu. Oh, iyo. Tahu ang, cilako urang laki-laki tu panangani bini. Iyo. Kalau dunsanak ang nan dipuga urang jo tangan, baa rasonyo, ndak berang ang? Oh, tantu den butuah, Mak. Ah, macam itu juo urang lain. Eh, cubo ang ulang juo sakali lai, den daga-daga ang ka dindiang. Lai tadanga tu? Ampun lai, Mak. Ampun, ampun. Sadangkan kudo ndak buliah dicambuik salaluaso doh. Inyo manusia tu, Karapai, bapunyo urang tu. Iyo, Mak. Inyo bamamak babapak, salah awak manuruik adaik. Inyo kapunyoan negara, waang bisa diukun. Inyo kapunyo Tuan Allah, masuak narako waang isuak. Jan bagara-gara ang, Karapai. Kalau inyo basalah, baa tu, Mak? Kalau inyo basalah, ajai elok-elok. Kalau ndak talok? Kecekkan ka pamilihnyo, supayo dinasihati urang-urang tu. Iyo. Pai. Weh. Iyo. Madok ka mamak. Jadi? Istri ko disarahkan ka suami untuak dididik. Dicukuikkan minum makannyo, disamparonokan kain bajunyo. Iyo, Mak. Hah? Iyo. Diaja baugamo, ditunjuakkan caro bamasarakaik. Ah, itu gunonyo. Iyo, Mak. Awak ko babini aratinyo mamacikkan amanah. Iyo. Indak talok dek awak surang, musawarahkan jo nan patuik-patuik. Iyo, Mak. Tapi nan ka manangan-nangani, usah sakali-kali jangan. Hah? Pantang dunia akiraik tu. Lai jaleh tu, iyo-iyo sajo. Lai, Mak. Iyo, Mak. Iyo, lai. Ah, tunggu tu urang datang. Mak, Mak. Ah, tu. Pi, tamui elok-elok. Akui kasalahan, deh. Wak dek takuik, Mak. Apo pulo ka ditakuikkan? Ndak ka dia doh. Iyo, Mak, ka ma? Ka dapua. Mangecek se lah. Mamak tigo sajo. Ndak, sagan lah Mamak. Iko kan urusan rumah tanggo. Elok-elok sajo lah. Tapi Mamak ndak usah jauah-jauah. Beko ditanganinyo, Mak, kan, Mak? Indak, inyo kan baraka tu. Sia pulo urang nan maninju minantu. Mamak ka balakang dulu. Ah, iyolah, Pak. Pulang. Duduaklah dulu. Ndak paralu duduak. Pulang. Iyo, baa supiak kini tu, Pak? Ah, sakik, capek pulang. Tadi, beko ambo pulang, Pak. Kini? Iyo, pulanglah, Pak, dulu. Nanti ambo turuik. Indak, dak bisa samo-samo. Beko, Pak. Kini. Takuik talok salah tu. Ambo iyolah salah. Ambo minta maaf, Pak. Indak ado, Omau. Ubei capek. Sabanta lai den pai, Pak. Kini juo. Kalau indak namuah, mamaknyo ka kamari. Sumpah, sumpah, Mak. Beko ambo iyo pulang. Picayolah, Mak. Indak pulang, den lakak. Jadi ambo pulang, tapi jan dilakak. Minantu galadia. Minantu karengkang. Mamak, oh, Mak. Kadukan, indak takuik jo rajo wangek. Oh, Sidi. Lah lamo naiak, Sidi? Ka mampacagak. Duduaklah dulu, Sidi. Baa curitonyo ko? Suruah pulang. Jadi, ambo suruah pulang. Tapi duduaklah dulu. Kan ndak rancak barundiang sambia tagak tu. Duduak, bakandak. Kandak ambo nan karuah dipajaniah, nan kusuik kito salasaian. Kamanakan sinan kurang aja. Ah, macam ko, Sidi, ha? Cubo tanangkan darah Sidi tu dulu. Nak ambo curitoan sadonyo. Lah. Sabananyo kajadian tadi tu lah dikabakannyo ka ambo sadonyo. Ambo sangaik berang ka nyo ko. Sidi tibo tadi ambo sadang baajaran jo nyo. Ruponyo si Karapai iyo lah tasama malakekan tangan. Jadi, dek karano itu, Suruah pulang. Tunggu dulu. Indak ado tunggu-tunggunyo, kini juo. Kecek ambo alun salasai lai doh. Indak paralu. Alah, batananglah, Sidi, batanang. Apo ndak tatanang, tanang? Macam iko sajo. Pulang. Kalau indak, den paso. Eh, iko nampaknyo balain ko, Sidi. Apo lai? Takana dek ambo kadatangan Sidi kamari ko manga? Manjapuik paja ko. Japuik elok atau japuik buruak? Tasarah. Maaf, Sidi. Kalau takah iko caronyo, kamanakan den ndak balapeh doh. Ndak balapeh? Ndak. Awas, mamaknyo kamari. Bia hantu jaronjong nan ka datang, datanglah. Den nanti. Apo pun nan ka tajadi, mamak tatap mampartahankan kamanakannyo. Inyo salah. Salah bisa ditimbang, Sidi, utang bisa dibayia. Tapi sadonyo tu jo caro. Caro tu caro baiak, bukan macam tupai dirunjang ko. Oh, kurang aja. Eh, agak-agak mangecek, Sidi. Kito ko lah samo-samo urang tuo. Baa nan katuju? Eh, baa sajo. Masak satangkai den gatia, masak sarumpun den sabik. Kok bakandak den pajuali, a baa andak dek Sidi? Eh, carai. Parakaro carai urusan urang laki bini. Bininyo anak den. Wah, den tahu. Kamanakan den minantu sinan. Bukan minantu. Sampai kini yo minantu Sidi jo baru. Minantu kalera. Subhanallah. Apak nan kalera. Bang. Apak. Bang. Anak apak aing ang. Pulang, pulang. Ayo leh ka pulang. Eh, karapai? Antok ang. Lamak-lamak sajo mangatoi urang. Indak takuik jo apak tu. Eh, tinju. Cubo, cubo tinju. Cubo tinju. Karapai, duduak ang. Urang tuo tabaratai. Barani-barani manyarang kamari. Duduak kecek den, tadanga ndak? Ini mah. Masya Allah, Masya Allah. Sidi. Mambana ambo. Sabaleh jo kapalo Sidi. Tolong danga kecek ambo. Andaknyo kito sabagai urang tuo ko, kok karuah usah mangundak-ngundak, kusuik usah mainjo-injo. Picayolah Sidi, indak sangketo nan taabih, indak parang nan taucok, asakan sagalo sasuatu diadoki jo ati tanang jo niaik nan baiak. Kapalo buliah angek dek bapikia, tapi dado musti tanang jo timbangan. Tapi kalau jo ampeh mareh sarupo tadi, ah, itu namonyo mambawa walu ka parak kawa, Sidi. Bakatengkang urusan beko. Malukuik bisa sagadang gantang, picayolah. Nah, sadangkan andaknyo nan gadang dipaketek, nan ketek diabihkan. Sadonyo jo musyawarah. Ha? Dicari aia nan janiah, sayak nan landai, di sinan kito manyauak. Disalisiak ujuang jo pangka, diurak buhua basigulambek, baru sinan kito maelo. Apo lai anak-anak ko kan bi mudo matah baru. Kawajiban kito lah mambawonyo ka nan data, bukan manyiram baro jo minyak bensin, Sidi. Si Upiak sakik baa tu? Bangkak di damak, luko di taweh, nan sakik kito ubek-i. Kami kalua pitih, ndak bisa. Alah, soal pitih mamitih tu urusan kami lah tu. Tanang sajo lah, Sidi. Jadi, baa nan rancak? Ayo malah macam itu. Kato sapatah tu nan ambo nanti dari cako, Sidi. Baa nan ka rancak? Ah, kan baitu tadi tu, ah. Iyo. Ah, kalau nan rancak, partamo sakali, waang minta maaf ka Apak Karapai. Minta maaf. Bari maaf ambo, Pak. Iyo. Ah, awak den mintak maaf pulo ka Rajo Angek. Samo-samo. Ah, salasai ciek tu, ah. Alhamdulillah. Ah, nan kaduo, Sidi pulang kini samo-samo jo minantu. Liek kaadaan si Upiak beko. Patuik ka dotor, patuik basuntik, bawo ka rumah sakik. Ha? Kok makanan nuruik, bawo ka dukun. Ah, sudah tu, samo didatakan masalah anak minantu kito ko, ditunjuak, diajari, dipaelok rumah tanggonyo. A baa agak ati Sidi kini? Sasuai. Alhamdulillah. Ah, kini pulanglah lai. Ari lah laruik. Beko cameh lo si Upiak di rumah. Ah, pailah pai, pulang ang. Yo, kalau di mamak pakai jadi. Mamak dak paralu kian kini doh. Rancak jo Rajo Angek sasakali, sambia mancaliak kamanakan. Kalau baitu, insyaallah. Beko ambo kian lah. Wak den takuik, Mak. Indak, apak indak berang lai. Pulanglah. Ya Allah. Susah kalau walu kuncuki duri. Ampun, ampun. Iya, parak nyo, Tia. Uda. Usah manangih, Piak. Jan tingga-tinggakan jo Piak lai nak, Dak. Indak. Takuik awak lalok surang. Indak, indak, indak. Maafkan Uda yo, Piak. Uda lah salah. Uda minta maaf pulo. Uda lah malawan kapatang. Iyo. Lagi bana baru Piak kanai cuek. Uda ndak sangajo bana. Tunggu ah. Sakik sabanta, kini lah cegak. Balehkanlah ka Uda. Balehkanlah. Indak, Dak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Piak, Rajo Angek datang tu ah. Oh, Mamak. Naiaklah, Mak. Jadi, baa kaadaan Upiak kini ko? Upiak kurang sihaik saketek. Apo nan taraso? Mandingin. Sudah tu mutah-mutah. Kapalo sakik? Kadang-kadang iyo agak pusiang. Ah, manggolek se lah. Manga ko lah duduak, manggolek se lah. Ambo jarangan aia sabanta. Ndak, ndak. Jan ka dapua pulo lai, beko jatuah Upiak. Upiak buek kopi untuak Mamak. Ndak usah, Mamak baru sudah minum bana. Tidua se lah. Upiak ka balakang sabanta. Ndak usah, kecek Mamak. Upiak ka pi ka banda, buang aia. Oh, buang aia. Pai, pai ka banda. Jadi, Mak. Papa Upiak, Dak. Ih, jan bapapa, lai malu awak. Papa sajolah, apo pulo jadi maluan. Jadi, jadi, Mak. Apo cik pinggangnyo? Ayo itu. Lah 11 kali dari lua ko, Jo Angek. Hah? Lah 11 kali buang aia? Iyo. Patuiklah takucak bana mukonyo, yo. Agak pucek bagai nampaknyo, Spek. Sajak paruiknyo kanai cipak, ciriknyo mancuru. Mancuru? Tapi ndak mungkin, eh. Apo? Indak mungkin. Kan lah nampak. Batua. Antaro sabanta ka jamban tu kan lah jaleh. Paja ko masuak angin agaknyo ko. Kanai kaki. Kalau urang padusi kanai kaki, bakaluak sidi. Indak ka talok tagak dek nyo doh. Iko musti panyakik lain ko. Muntah tu. Mangalah ka lupo pulo sidi. Mutah-mutah, pusiang jo pandingin tu hanyo parulahan manganduang. Biasonyo tu. Tapi nan mambocor ko ah. Iko nan ndak ado hubungannyo jo kanduangan atau jo kanai kaki tu. Heran ko. Hah? Assalamualaikum. Mano paja tu? Naiaklah. Andak lanteh angan sidi manjapuik. Ah, bialah den kikian. Lai tibo. Ndak tabao. Lai. Mano? Oh. Ado Rajo Angek bagai siko, yo? Iyo. Indak bajai kamanakan awak ka rumah urang. Heh? Si Upiak itu bukan urang tabuang, lai jaleh dek angku. Duduaklah dulu, Marah. Baik, si Upiak. Lah mati kamanakan den nyo? Inyo pai ka aia sabanta. Ndak baa doh. Jo sia nyo pai ka rumah sakik? Ka aia. Lakinyo kama? Pai mangawani. Nan kapantang-pantangan bana den tajadi di den mah. Paja ndak tahu diampek, lamak-lamak sajo malakekan tangan. Kok laki-laki lawannyo, laki-laki pulo. Ha, ado iko mamaknyo. Batananglah, Marah. Maisok bagai dulu, wak ko pisok ah. Apo? Iko rokok. Oh. Isoklah. Kok nan kuniang ko pangkanyo jadi. Sasuai jo awak. Ah, tu ah. Waden tasama bana yo, mandanga si Upiak kanai tangan. Kalau sampai rusak kamanakan den, awas beko. Eh, Mamak. Lah lamo Mamak naiak? Eh, Upiak? Ah, ndak tu ah. Lah kuruih badannyo. Ma laki kau? Tu nyo. Oh, iko nyo paja tu yo. Mari, urang! Oi, mati den, mati den. Eh, Karapai. Kama ang tu? Jan lari, siko dakek mamak. Waden tadi ka tangan ni yo. Ndak bisa, bacubo dulu jo den. Apo? Malawan ang ka den? Hah? Usah, Mak. Usah dipangakan udah ambo. Saba. Si Upiak indak baa doh. Apo ndak baa? Kini bacarai? Indak, Mak. Upiak ndak namuah bacarai doh. Apo? Ndak bacarai doh. Ndak bacarai? Indak. Untuak apo dek kau paja ganeh ko? Nanti den carikan kau nan labiah gagah, labiah ganteng. Awak buruak, parangai busuak. Ambo mangaku salah, Mak. Ah, di den jo itu andaknyo. Ang katokan ndak ka laku kamanakan den ko? Batanang, batanang. Ah, nan tagang, nan jaleh den carai, abih urusan. Upiak ndak kanai doh disipakannyo, Mak. Disipakannyo? Iyo, ndak kanai gai doh. Apo nan ndak kanai? Ayah kau mangecek tadi. Tapi Piak usah dipacaraikan. Kau patagakan juo inyo lai. Kau den lampang beko. Udah. Udah. Iyo, Piak. Udah. Marah. Marah. Apo? Suruikkanlah ati Marah tu dulu. Beko kito paelok. Ah, sinan jan ikuik-ikuik campua lo. Eh, tantu iyo ikuik campua. Ambo ko kan mamaknyo. Eh, iko mamaknyo pulo. Baa nan katuju? Alah, alah. Rajo Angek, indak salah, aduh. Ah, ndak den sagan dinyo doh, buliah bacubo. Mangucap. Ah, cubokan. Nak den lapehkan pulo ilmu tu, cubo. Ah, pulang dulu, Rajo Angek, iko ko babayo nampak di ambo mah. Ah, jan, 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 waden jan dipaciak-paciakan, lapeh tu lah. Palapeh se lah, Sidi, palapeh lah, ndak sabagai juo tu. Anu, mak dengan dilawan, atau i kawan anu dulu. Apo? Waang bilalang-bilalang ka den? Mari. Iko kamanakan Rajo Angek. Ah, apo? Oh, gawat, gawat. Den, oh, yang di muko. Eh, ang diam, pai. Eh, baduo kalian. Usah, Mama, usah. Mantulah dah. Balat iyo. Ah, nan padiah. Huh, mamak kamanakan samo sajo. Hai, puta kapalo gaek karengkang ko, eh. Ba ado galak, mancameh, yo? Eh, indak, takana di den PR nan maracuek nan sisuak. Ha, akan lai jaleh makan kaki den dek tu. Lai, lai. Aba gatinyo? Ambo takuik. Pinukuik. Indak malawan doh, takuik, takuik ambo. Wah, kalau takuik, ah, suruah kamanakan sinan tu minta maaf ka den. Dih, katuah se lah awak. Ha, minta maaf ka mamak ka rapai. Minta maaf. Kuan ini lah buatnyo, Mak. Eh, indak, mamak kan ado siko. Tagaklah, ndak baa. Jadi, maafkan ambo, Mak. Nah, kang pabuek e lai. Indak, ampun. Hah? Ampun, indak, ni. Eh, ambo minta maaf pulo ka Marah. Nah, itu iyo tu. Ah, jawek salam ambo. Ah, ndak paralu ka basalam doh. Putiah kapeh buliah dicaliak, Marah. Basalam awak. Ah, lain kali sajo. Aku iyo. Apo? Ampun, Mak, ampun. Jadi, indak bajawek tangan ambo doh, Marah? Ah, simpan sajolah. Aku indak, indak lah. Piak. Ah, Mak. Baa raso badan kau kini tu? Ah, angek-angek dingin. Angek-angek dingin? Iyo. Ah, paruik? Mangguluang-guluang. Ah, kan iyo juo kecek tu tadi tu, ah, iyo juo. Ha, mularek juo badan tu jadinyo. Eh, Marah. Si Upiak damam elok. Sia nan tabilolok? Si Upiak damam elok. Elok apo? Indak lamo lai kito ka bacucu. Ka bacucu? 9 bulan lai. 9 bulan lai? Ah, tapi manga paruiknyo rusak? Indak, indak. Eh, katokan ka inyo, sia garangan gala awak, lupo den. Sutan Kaporo. Sutan Galodo. Sutan Kaporo. Ah, iyo, iyo, Tan Kaporo. Awak den ndak suko bakabe-kabe tu doh. Di den andaknyo, ah, kambang biak andaknyo anak buah. Alah, apo lah nan babaco i dakek minantu. Wah, ah. Cukuik duo, lalaki parampuan samo sajo. Eh, apo katonyo tu, Piak? Cukuik duo, laki-laki atau padusi samo sajo. Sia mangatokan laki-laki samo jo padusi? Uda Poro mangatokan. Eh, Marah. Urusan tu beko sajo dipakatokan. Sagan awak basangkuik-sangkuik siko ko, ah. Yo, tapi kalau si Upiak ko indak ado anak padusi, Rajo Angek, aratinyo kami ko punah, lele. Arato pusako kami banyak. Beko dicari pulo aka. Untuak apo aka? Mangabek. Usah bakabe kecek den. Ang pakak mah. Iyo, ndak manyimak kecek urang tuo. Iyo, iyo, sangkoti. Manusia sadoalahnyo. Rancak. Piak. Eh. Ah, Mak. Mamak ka batanyo. Cubo jawab elok-elok deh. Tanyo apo, Mak? Ado Upiak salah-salah makan bagai ndak? Ndak. Kapatang Upiak makan barang pulau mudo tigo buah. Isinyo? Nan lain? Kadondong. Lima kasumbo. Ah, cuman itu. Upiak ado makan-makan ubek? Ubek? Iyo, ado, Mak. Ubek apo? Upiak kan disuruah Uda makan paluntur. Paluntur? Iyo, kecek Uda kanduang Upiak diguguakan. Upiak patuah, awak bali ubek ka pasa. Oh, baitu. Ado juo sisonyo ndak? Ado, sapapan lai. Ayo ambiak lah. Iko, Mak. Iko pil broklak ko lah. Alah. Darah minggiri ko. Ba, ado galak, ba, galak. Oh, bukan paluntur kanduangan tu. Paluntur kanduangan apo pulo ko katonyo lah? Alah, pil cuci paruik. Patuiklah karaia bakapanjangan se paja. Ai, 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 awak lah cameh dibuek. Hah? Lah taraso pulo, Mak, ah. Pi ka banda dulu. Eh, ka pai? Pi ka mano si Piak ka banda lah. Iyo, Mak. Beko baliaknyo, pai. Iyo, Mak. Singgah ka lapau di, bali saka ciek. Anak tangah, Mak. Makankan ka inyo sabalah, tu tangkanyo. Ini. Oh, ndak paralu ka rumah sakik. Ah, indak paralu. Disumbek sajo saka lah tanek tu beko. Kami pai, Mak. Eh, eh. Tu kama sadonyo tu? Mambali saka. Untuak apo saka? Takonak. Hah? Nak jaleh? Takonak labu. Takonak labu. Nak nasi, Piak? Ndak ado banasi. Ma, ndak batanak? Maleh. Apo cek kau? Sagan Upi ka dapua, makan se lah ka lapau. Lamak ajo kau mangecek. Kau kan dilangiak balanjo. Iyo lai, tapi kalau ka maleh baa? Elok-elok mangecek. Mak tengok kan laki kau ko. Baa jo lah eloknyo. Awak maleh batanak. Au lamak. Piak kanyang. Oh, baitu caro jadi bini urang iyo. Awak kanyang, laki bialah lapah. Iyo santiang tu. Kalau namuah makan bareh, makanlah. Makan bareh? Iyo, makan bareh. Piak bareh sajo mamakan sajak kapatang. Ih, lo banyak. Maisuak juo kok baru. Anak den arang kau maisuak. Lamak maisuak. Ode, ode. Cubolah cak bini muko kau tu ah. Mak calon etan nampak ien. Eh, agak-agak mangecek tu saketek dak. Kami ko katurunan urang baiak-baiak ko. Antah kalau awak saburuak. Apo? Eh, lapuak ko. Lapuak. Cubo lapuak. Cubo. Cubo kalau barani. Piak kadukan ka Mak Marah baru tahu raso. Aduh, an. Ah, ndak takuik no. Ndak takuik. Dulu minta-minta ampun deh. Nak malawan pulo, eh, den. Cubo singguang. Kalau barani awak. Eh, cara kami ko baru tahu. Cara itu mana nak Piak tunggu? Carangan kini. Carangan kini jo. Api, iyolah, Bang. Iyo. Ndak ado pikia-pikianyo. Kalau iyo awak laki-laki, cubo carai. Iyo mano? Iyo. Ndak banyak tahu. Saudah caraikan kini, awak basadakah ka urang buto. Ya itu kau mah. Waang nan gilo. Apo je kau? Waang gilo. Ai, Pakaro cuek mancuek beko lah. Kini carai nan paralu. Astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah. Pandai pulo ngucap. Iyo. Carai, carai, ndak pandai manyabuik talak. Jadi, ini awak bacarai. Syukur. Kini, bacampang dari siko. Angkui kain baju ang. Gungguang sadoalahnyo. Piak. Apo jo lai, awak lah bacarai. Pai dari siko, pai. Jadi, pai. Tapi kalau den marapulek sakali lai, awak manyasa. Awak jadi nak daro labiah dulu. Anu, dek ka bisa. Pai, lah laruik ari, pulang lai. Awak ndak pulang, Mak. Ndak pulang? Hah? Baa lo caronyo tu? Bacarai, Mak. Hah? Wak lah bacarai. Bacarai? Yo. Carai tu ndak buliah dipamain-mainkan, Karapai. Kini bang pulang, pai. Ini baa pulo mamak ko. Awak lah bacarai, disuruah juo pulang. Eh, iyo bana ko, Pai? Iyo bana, Mak. Wak den kan ndak panutuik tu. A baa caro bacarai, ko iyo? Dek kecek jalek-jalek tu. Mulai kini ko awak bacarai. Apo jawek Supiak? Supiak mujua, Mak. Tarimo kasih. Syukur keceknyo. Syukur keceknyo. Ami tuo ang tahu? Ndak. Sia urang nan mandanga? Supiak, Mak. Bukan, urang lain. Ndak ado tu, Mak. Ndak ado. Tapi, kalau indak kecek-kecek ka urang tu. Ndak dicarito ka urang banyak, Mak. Ka sia ang caritoan? Salapau urang mandanga. Salapau urang lah tahu, Masya Allah. Alah sah carai ang tu kalau baitu, Pai, Karapai. Iyolah sah. Iyo ngecek anak sah, Mak. Alah, alah, ado-ado sajo. Manga mangko ang carai bini ang, Karapai? Ha, manga mangko ang carai? Mintaknyo lagi, ah. Mungkin inyo bagarah barangkali tu. Bagarah apo kecek mamak ko? Wak den dipadaruik inyo makai, lain den diambuang ajo alaman. Laapnyo den tinju, Mak. Jadi sampai ang tangani pulo bini ang? Ayo dek takana dek kecek mamak. Mamak malarang manangani bini. Kalau lah takana dek kecek mamak, lah mati banyak tu dek cakiak, Mak. Aduh, aduh, kacau ampok, kacau. Mak. Mak. Cari sajo bini nan lain, Mak. Nan rancak dari Supiak. Carikan bini, carikan bini, ang katokan mudah kawin. Iyo. Apo susah tu? Kalau lah dapek, kan bini lah dapek kawin, Mak. Alah, alah, pitih, pitih, jua ka bapitih. Namuahnyo mauntok sajo ka rumah urang. Sadangkan utang paralek sahari alun lansai lai doh. Kini macam-macam sadiang. Dijua jawi, Mak. Putiak jawi sagadang mancik tu nan ka ang panggaan, eh? Itu pun sabalah surang nyo basa. Manggadai, Mak. Manggadai, manggadai tu ndak buliah. Pandia bana waang ko. Lah barapo kali mamak paringekan, carai tu pantang disabuik-sabuik, indak buliah. Hah? Lai tau ang, sakali talak disabuik mamakiak bumi jo langik, baguncang tiang aras, jaleh dek ang. Tiang aras tu apo, Mak? Tiang aras tu kaki kurisi Tuan Allah. Jaleh. Jadi, mamak berang, yo? Berang. Yo, kalau baitu bialah, ndak jadi sajo, Mak. Ade pulang kini dek, Mak. Hah? Hah? Ka ma ang tu? Tapi kato mamak, ndak buliah bacarai. Ade mati apo lagi ni ka si Upiak? Duduak. Hah? Jadi, Mak. Eh, kini lah talanjua. Dapek baliak-baliak baitu sajo doh. Tapi kalau ang mupakaik jo mamak tadi, pasti mamak larang. Alah, alah. Sarik kalau ditangkok bodoh, ditangkok buayo bisa diranangi. Ampun, ampun, Mak, ampun, Mak. Nan kadimo ndak bacarai lai, Mak. Apo lai den ka awak carai babini se indak? Indak tengak tu ah. Ih, mamak, mamak berang juo ka den kini. Si Upiak lah mambakiro ka den. Ka baliak awak ndak buliah pulo. Ah, sudah, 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 sudah. Jan maratok tu lai. Rasak angok den mandanga. Tapi mamak usah mambagi juo. Kama den ka pai lai, Mak? Eh, Karapai. Karapai. Antuaklah, antuak, antuaklah. Mamak ndak berang lah. Mamak cuman cameh, Karapai. Ibo mancaliak nasib ang. Waang badunsanak indak, mandeh lah mati, ayah ang tak namo tahu. Ah, antahlah. Kamanakan sakarek diulek pulo. Jadi, Mamak ndak bangih lai ka den? Ndak, ndak. Mamak ndak bangih doh. Lah makan ang? Anu. Pai makan dulu. Mintak nasi ketek ang deh. Jadi, Mak. Tuan Bara. Oh, Tuan Bara. Oi. Oh, Sidi. Marilah. Ah, si Upiak bacarai. Oh, ndak pai ka balai doh. Manyudahkan manyabik saketek. Si Upiak bacarai. Kurang bana, yo, jadi karajo nan tabangkalai. Si Upiak bacarai. Ah? Bacarai? Manga bacarai? Ah, bi bagian tu. Iyo bana ko? Iyo bana, ka Padang. Pasilantiangan bana kamanakan Rajo Angek garang tu, ah. Apo sababnyo tu? Ah, iyo indak tahu ambo. Hah? Indak jaleh. Ditanganinyo pulo paja? Indak. Tempo ari disipaknyo, kini dicaraikannyo pulo. Ndak dipandangnyo aden ko sia ko? Ah, pusiang awak dibueknyo. Si Upiak ka ma kini? Ah, ka rumah Rajo Angek. Marengek-rengek? Ka rumah Rajo Angek. Ka rumah Rajo Angek? Manjapuik lakinyo. Manga ndak dilarang? Ah, karengkang. Manga juo mancucuak ka rumah jando tu lai. Deh, mambuek malu den. Ah, si Upiak manangih. Baa si Upiak? Indak lalok-lalok, manangih sajo. Manangih? Manga ko manangih? Baberangi? Indak, tapi maimbau jando. Ah, namuah bajalan malam. Eh, bingkaruang urang. Iko lah jaleh ko ulah Rajo Angek. Lah diputanyo utak kamanakan den ko. Kalau baitu, si Rajo Angek ko nak mancari-cari nan karuah nampak ko. Iko marah gigi, eh. Hah? Den pasingkek angok kamanakannyo. Kalera. Baa nan rancak? Iyo, haram. Aden ndak sagan bagai dinyo doh. Ah, kito japuik. Ah, nan takayuik. Kito japuik sajo. Japuik? Ndak bisa. Manjonyo, kalau dijapuik-japuik tu? Dipadiakan. Padiakan sajo. Beko nyo ka pulang juo sorang tu mah. Bialah ndak den panggia dari jauah. Kalau ndak jadi kumbang cirik beko, ah, ndak sanang ati den doh. Ah, awak pulang lai. Ndak paralu paja tu pulang. Ah, awak den pulang lai. Ah, pulanglah. Eh, Sidi. Cari si Upiak yo, bawa pulang. Ah, kalau indak namuah? Ah, kalau inyo indak namuah, ah, irik sonsangan. Paja kanai tu mah. Ah, kanai apo? Kanai. Paralu diubai bana abih-abih. Kalau didiamkan sajo, ah, bisa gilonyo. Gilo? Yo, rancak. Beko kito baliakkan, baru tahu juo raso. Apo ramuan ka ambo cari? Kapunduang. Oh, kapunduang. Dirame. Oh, dirame. Apo kawannyo? Bialah nyo nan bakawan, sakampuang den adoi. Apo? Pai cari si Upiak je den. Apo ka apo yo kato yo tadi yo. Ah, jadi, jadi, den cari. Eh, dituriak talingo barangkali mah. Pakak bana. Lain di awak, lain di nyo. Ah, itu bak cando Supiak datang kamari. Hah? Mak, mak, mak. Tu, tu. Yo ndak, ndak inyo tu. Oh, iyo, Mak. Mangapa inyo kamari ko, Mak? Kami lah bacai. Antok Selang. Iyo, ndak salah tu. Tu nyo mangelok kamari, ah. Usia, Mak. Usia. Eh, manga pulo ka diusia? Urang batandang ka rumah awak ka diusia. Nak malu batandang ka rumah jando. Eh. Biapun lah jando, tapi sabagai tamu urang musti dihormati. Padia nyo masuak. Tapi, Mak, ibo juo den maliek si Upiak ko, Mak. Nah, itu ndak buliah. Ndak buliah. Kalau lah bacarai, ndak ado ibo-ibonyo lai. Pai ang ka dapua. Mak, den ndak buliah basuo, Mak. Ndak buliah. Ka balakang ang. Dah karapai? Dah. Oh, dah. Oi, sia tu? Ambo, Mak. Oh, kau, Piak. Nilah, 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 Piak. Uda Karapai lai di rumah, Mak? Eh, nyo alun pulang lai dari parak. Ah, duduak siko, duduak ah. Lah lamo nyo pai, Mak? Dari pagi lai. Bialah ambo tunggu. Eh, Upiak paralu basuo jo si Karapai? Iyo. Urusan apo? Upiak kamari manjapuik Uda. Manjapuik Uda? Sia manyuruah? Piak sajo. Nyo ndak buliah kian. Baa ndak buliah? Tapi kalian lah bacarai. Ndak jadi doh, Mak. Hah? Uda musti pulang kini. Upiak lah taragak bana. Piak, Upiak. Kalau lah bacarai, ndak buliah babaua lai. Tapi kami nak rujuak baliak. Eh, kok nak rujuak, ndak dapek macam itu sajo doh, Piak. Panjang urusannyo tu. Sabananyo, Piak manyasa mintak carai. Piak ndak tahan lamo-lamo cako doh. Oh, jadi Upiak nan mintak carai, yo? Iyo, Mak. Mulonyo Uda ndak amuah doh maagiah. Tapi Upiak dasak taruih. Yo. Akhianyo Uda amuah juo mancaraian. Tapaso nyo mancaraian. Ado urang nan manyuruah kamari, ndak? Ndak. Ah, jadi alasan Upiak mintak carai tu apo? Ndak ado doh. Ah, ndak mungkin, ndak ado sabab-musababnyo. Barangkali Upiak banci mandang si Karapai buruak, ya? Indak, Mak. Si Karapai bansaik? Bialah bansaik, awak cinto. Cubo tarangkan ka Mamak. Apo sabananyo nan tajadi? Cubo. Anu, Mak. Sajak babarapo ari ko, Upiak banci sajo maliek Uda. Tapi kalau lah di rumah, lah ndak ado Uda di rumah, eh. Taragak bana Upiak. Baa dak baitu? Antahlah, Upiak pun heran. Padahal dulu ndak ado ko baitu doh. Nah, barangkali Upiak manampak urang lain ka gantinyo, ya? Haram, Mak. Sumpah, bia Upiak mati bungkuih kalau. Ush, ush, ush. Ndak buliah tu disabuik-sabuik tu. Ndak buliah awak sadang manganduang. Hah? Mamak nuduah-nuduah urang sajo. Indak, indak. Mamak ndak manuduah doh. Tadi tu manga tu? Iyo, kini indak lai, indak lai. Dek, lamo bana Uda. Mintak rokok sabanta, Mak. Rokok? Kana rokok? Ka diisok. Ah, Upiak maisok kini ko? Kadang-kadang labiah sabungkuih sahari, Mak. Masya Allah. Lah bara lamonyo tu? Lah 15 ari. Uda berang kalau Upiak maisok. Tapi, lamak rasonyo isok timbakau tu, Mak. Oh. Ah, nah, sabatang. Ndak buliah banyak-banyak marokok, ya. Beko pusiang awak. Kalau maisok, ndak maisok tu nan pusiang, Mak. Eh, Upiak damam ndak? Ndak. Baa dek kuruih? Upiak jarang bana makan nasi. Jadi makan apo? Jambu, paraweh, marapala mudo. Pisang? Indak, busuak baunyo. Jadi indak makan nasi Upiak doh? Makan bareh. Bareh apo? Bareh biaso. Kama pai Upiak masuakkan dalam sakuih. Malam-malam Upiak latakkan bawah banta. Oh, baitu. Deh. Manga dek lamo bana Uda pai pulang, Mak? Eh, mungkin malam pulangnyo. Malam? Kalau baitu, bialah Upiak lalok sajo di siko. Ah, usah, beko berang ayah Upiak. Bialah berang. Pendeknyo, sabalun basuo jo Uda, Upiak ndak pulang. Upiak turuikkan kama langkahnyo. Ah, Ai, malu malah awak. Manga pulo malu? Kalau urang lain, iyo lah malu. Waduh, duh, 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 duh. Lah, lagu rancak ko, eh. Macam iko sajo lah, Piak. Kini ari lah sanjo, ha? Upiak pulang dulu, deh. Indak, Mak. Upiak ka di siko. Indak buliah lalok siko doh. Tidua di langkan ko sajo jadilah. Oh, alah. Piak. Cubo danga kecek mamak lah. Nah. Kini daulu lah Upiak pulang. Beko mamak suruah Uda ko manyusul. Ah, pendeknyo malam ko mamak pujuaknyo supayo pulang. Deh. Kalau nyo ndak iyo namuah baa, Mak? Ah, beres tu beko, tanang sajo lah Upiak. Jadilah, Mak. Tapi usah Mamak berangi pulo, Uda apai nak, Mak. Oh, indak. Mamak kan paliang sayang jo inyo tu. Anta dek Mamak beko malam yo, Mak. Jadi? Usah baluto. Piak, sakironyo si Karapai alun bisa pulang, Upiak ndak usah kamari dulu. Nih, tapi mamak Upiak suruah. Mak marah lah Mamak kandakkan. Iyo, kalau bisa jo ayah Upiak bagai sakali. Jadi, Upiak pulang lai. Iyo, elok jalan, deh. Iyo. Deh, iyolah basuoan sajo baruak jo cigak. Nan padusi cayia, nan laki-laki gaca, lantak lah. Ha. Apo itu Piak tadi, Mak? Lah. Ah, rasai. Syukur. Ini baru kau tahu. Mamanyek ini awak dek babuek. Ati ko nak ka manang arak juo, eh. Eh, Karapai. Ndak buliah mangecek caro itu doh. Tadanga dek urang balain-lain se curito ko. Eh, tadi minta-minta carai. Carai ka den, macam ang dari siko, angkuik manyo ang. Ah, kini baa nyo, Mak? Lapeh sakik ati ang, yo? Lapeh, Mak. Lapeh dalam den. Ruponyo sabana banci ang ka si Upiak, yo? Yo. Kok buliah diang andaknyo paja tu ditembak patuih atau didiruih angek, iyo bitu? Oi, mintak-mintak usahlah anaknyo, Mak. Bialah nyo kawin jo urang lain. Eh, bunuah. Iyo nan mamiak tu, Mak. Ibo juo ang ka si Upiak? Apo? Ibo, ibo. Sakironyo kami baliakkan namuah ang? Mamak. Namuah ndak? Namuah. Oi, bunduang. Itu mangko pikia-pikia dulu ka malapehan talak, buyuang. Nyo jando ko babilih, pai, nak tahu bana ang. Iyo, Mak. Kalau nak manampak rancak jando, cubo caraikan tigo kali, kecek urang. Iyo bana tu. Kan nampak-nampak diang kalewang muncuang mangecek, ndak? Kacepo duduaknyo nak nampak-nampak diang gitu ah. Antah, Mak. Kapatang ulih marasian inyo. Alah, barasian sakali, samalam baru bapisah. Takana taruih, Mak. Ah, indak kecek mamak tu ah. Mak, bilo dek suruik, Mak? Suruik jan disabuik-sabuik dulu, jauah urusan lai. Nan jaleh kini waang ndak mamak buliahan mandakek-dakek ka rumahnyo. Dek tadanga? Iyo. Indak buliah bamain dulu, indak buliah ka lapau. Pulang dari bagubalo atau dari parak, di rumah sajo. Dek tadanga? Baik, Mak. Lah sambayang asa bagai? Alah. Bilo? Ah, jadi borong jo luhua. Borong jo luhua, pai sambayang. Macam-macam sajo. Jadi, Mak. Mamak, Mak, Mak. Alah lakek limau kapatang. Alah. Ubek lah lakek. Alah. Ah, baa jo nyo? Ah, lai ado parubahan? Alun ado. Tarak manangih sajo. Lai? Indak. Ah, paso kanai nyo paja ko mah. Taruih lakek en tiok sanjo, maadokkan ka kibilaik, lai jaleh. Jadi, tapi nak bajalan juo. Nak bajalan juo. Dilarang gigiah. Ah, rantai nyo di biliak. Yah, Piak pai. Kama kau tu, eh? Pai mancari Uda Apai. Duduaklah. Apo kecek Rajo Angek kapatang? Mamak disuruahnyo datang kian. Apo? Mamak dikandak. Waden dikandakannyo. Baduo jo, Yah. Waden bagai. Baduto ko, Piak? Iyo bana, baduto doh. Bagak bana Rajo Angek tu yo. Hah? Bia den turuik. Waden pai. Hah? Awak den di rumah. Yo, den ka pai ka rumahnyo tu. Sakali baduo den adok-i. Kalau indak bakapeh iduang Rajo Angek tu, ha, caliaklah beko. Piak pai, Mak. Pai ka ma kau? Cari Uda Apai surang. Haram, den ndak takuik doh. Barangkek kito kini, Sidi. Waden bagai. Kalau kamanakannyo tu sato-sato, Sidi malompek ka tangah. Waden sato yo. Baduo kito. Den ambiak pisau sabanta. Mana pisau, Yah? Ka serap. Hei, Piak, kau tunggu sajo di rumah. Jan kama-kama. Upiak buliah pai? Ah, apo? Pai ciek. Ndak buliah. Iko bukan karajo urang padusi, tau. Doakan kami salamaik. Yo, Piak? Jadi, japuik tabao yo, Mak? Alah, barangkek kito lai, ah. Itu apo juo nan diuncang tu, Tua? Ah, iko nan kasiak balado. Dendeng balado? Kasiak balado. Marancak. Beko serakkan ka mukonyo. Barangkek kito. Bismillah. Tawakkaltu Allah. La haula wala quwwata illa billahil azim. Apo nan baco lai tu? Capek lah manga, eh, lamo bana lai. Pangacuik mah, eh. Karapai. Ni, Mak. Bini ko ndak buliah dicarai-carai doh. Iyo, Mak. Kacuali basuo nan duo parakaro. Ah, tu, Mak. Ah, cubo simakkan kecek mamak, deh. Iyo. Nan partamo, inyo mancari laki lua dari awak. Iyo. Aratinyo, tabukti padusi awak tadi mangarajokan nan tak elok jo urang lain. Itu ndak ado ampunnyo doh tu. Caraian tagak-tagak. Anu, iyo minta maaf, Mak. Indak ado curito maaf siko doh. Batutuik buku. Walaupun inyo tatap sayang ka suami. Ah, tu ciek tu ah. Nan kaduo, Mak? Nan kaduo, inyo ndak suko lai jo awak. Nasi ndak dilataknyo lai, kasua ndak dibantangkannyo. Pendeknyo, banci tatungkuik mancaliak suami. Tinggakan tu ah. Mak. Iyo. Kecekkan sajo puntuang rokok, jan dikana-kana jo. Iyo, Mak. Aduo tu sajonyo, Pai. Nan lain ndak buliah. Iyo. Bia sakik talatak, bia batuka aka atau mati sabalah, sakali-kali usah dicarai. Ah, itu pituah mamak ah, kok nyampang singkek umua mamak suak. Tarang ah? Baik, Mak. Tapi batang si Upiak, yo bana mati jo awak, Mak. Yo lalok manjauah-jauah. Lalok manjauah-jauah? Keceknyo uda busuak. Uda busuak keceknyo? Ah, di ma ka ibo ati awak tu yo, Mak? Itu balain tu curitonyo, Pai. Apo lainnyo tu, Mak? Weh, adok ka mamak. Yo, jadi, Mak. Parangai si Upiak nan macam mangkatoan tu hanyo dek parubahan manganduang sajo. Biasonyo tu. Tapi ndak biaso tu itu tu, Mak. Ai tu mangko alun abih dek ang. Banyak ulah urang padusi amil ko. Oh, itu. Ado kalonyo inyo bakalewatan sayang jo suami. Oh, iyo, Mak. Atau bakalewatan banci. Nah, kadang-kadang inyo pancimburuan. Kadang-kadang panyinyia, pamaleh, paibo ati, pamangih. Pendeknyo macam-macam lah. Sadonyo itu ado hubungannyo jo sipaik anak nan di dalam. Ha, itu ah. Iyo, Mak. Makonyo awak paralu saba. Musti paham jo parubahan-parubahan lahia sarato batinnyo. Iyo. Nah, macam kapatang ko umpamonyo. Tarnyato ang dak luluih dalam ujian doh. Iyo, ndak luluih, Mak. Ha, bini mintak carai, iyo bana ang carai. Ha, bini mintak talak, iyo bana ang talak-i. Dek a tu, dek waang alun bapangalaman dalam rumah tanggo. Oh, iyo. Nah, lain kali ndak buliah tu. Lah jaleh? Iyo, Mak. Julu jala paja mancari ang kamari. Iyo. Padohal ati urang manganduang ko indak buliah tasingguang saketek jo. Tatumbuak sajo kandaknyo jo nan masam malamiak aia salero paja ka baliliran suak. Ah, itu bahayonyo ah. Iyo. Apolai kalau sampai manangani atau mancarai. Masya Allah, karapai, karapai. Oh, baitu jawabnyo yo, Mak. Itu mangko Mamak katokan babini ko sarik, Pai. Indak sado urang bisa doh. Dan itu pulo sababnyo mangko gadang doso urang palawan Karang Gaek. Doanyo didanga Tuhan Allah. Lah paham den kini, Mak. Nah. Tapi kalau nan parangai paiso tu baa pulo tu, Mak? Tando anak ang ka laki-laki isuak. Oh, jadi anak den laki-laki, Mak? Insya Allah, caliak se lah nanti. Kalau mamakan bareh, beko sarupo mancik anak den tu. Oh, indak. Mantang-mantang induaknyo pamakan bareh, anaknyo ka sarupo mancik, indak, bukan. Itu pambawaan sajo. Hikmahnyo kadang-kadang susah dimangarati dek kito manusia ko. Oh, itu, Mak, yo. Lai bisa ka ilang sipaik-sipaik sarupo itu, Mak? Beko kalau nyo lah malahian, sadonyo ka ilang sandiri tu. Yo. Caro biaso baliak. Ah, itu nan babini, Karapai. Yo, Mak. Indak tibo di lamaknyo sajo doh awak galak, tapi tangguang sagalo akibaiknyo. Itu baru laki-laki. Kalau ndak baitu, baa, Mak? Kalau ndak baitu, jantan namonyo. Lai tahu perbedaan laki-laki jo jantan ndak? Lai. Apo? Nan laki-laki apak. Nan jantan? Nan jantan si Lupak. Batua. Nan laki-laki apak, nan jantan si Lupak. Alah santi ang kamanakan Mamak. Iyo, Mak. Ah, tapi apak ang ayam batino babulu jantan, Pai. Hah? Sabab sajak ang tapanca ka dunia ko sampai jadi urang gadang kini ko, ah, inyo ndak paranah namo tahu jo ang doh. Oh, itu tu yo, Mak. Jadi, badoso juo malawan urang gaek macam itu, Mak? Tatap badoso. Walaupun urang gaek indak mauruih awak, inyo musti dimuliakan. Soal tangguang jawab, itu urusannyo jo Tuhan di akhirat isuak. Pabilo ka kami rujuak, Mak? Rujuak-rujuak apo kecek ang ko? Yo, tapi kami kan basuruikan. Alah, pakaro suruik-manyuruik beko kalau lah tibo mamaknyo manjapuik. Kok urang ndak nio ang lai, nyo ndak ka datang doh tu doh. Awak ndak nio lah pai kian, Mak. Apo? Nak lakeh salasai. Alah, dinanyuikkan ang nan rancak ko, Karapai, eh. Iyo, Mak. Samaso bacakak-cakak saketek kan waang mamak suruah pulang. Hah? Iyo. Tapi kini kalian lah bacarai. Manuruik adaik, mamaknyo musti datang kamari manjapuik. Oh, baitu tu yo, Mak. Baitu. Mangkonyo, den pasankan ka si Upiak supayo jan jando waang tu juo datang ka rumah ko, mambuek malu sajo karajo kalian. Iyo. Mancabiak, ih, nan pandai lah tibo nan macam nangko ko, ah, urang tuo nan susah. Ah, tu nyo. Tu nyo marah jo Sidi datang lah. Alhamdulillah, jadi juo awak suruik. Uish, diam. Suruik. Karapai? Yo. Beko, ha? Kalau nyo mangecek, waang jan sato-sato. Ndak? Yo. Kok ditanyo baru jawab. Pai tangah. Yo, Mak. Kok iyo agak balain udaronyo ko. Apo mukasuik kadatangan ko? Rajo Angek! Turun, waang! Turun! Oh, turun, turun! Oh, naiaklah, Marah. Sidi, naiaklah. Apo katonyo tu? Naiak katonyo. Di bawah sajo kito salasaikan. Rancaklah di ateh rumah. Ajanyo? Di ateh keceknyo. Di ateh rumah sampik. Di bawah sajo. Turun waang kini. Ah, iko sisio karajo ko. Iyo lah bidalang sadonyo ko. Mamak usah turun. Ndak lah. Waang di ateh rumah sajo. Inyo bapisau. Eh, tanang salang. Ndak dangu abih naiak tu. Oh, di bawah sajo. Apo? Oh, iyo, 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 bana turun jo tu, Tuan, Tuan di muko, ambo di balakang. Apo? Rajo Angek, oh, turun. Ah, iko ambo datang. Ah, kaba. Ayo di sinan mangandak-kandakan den. Iyo. Waden indak? Kaduo-duonyo. Ambiak langkah di sinan. Hatta! Ha! Usah dilawan, Mak. Inyo basinjato. Antok salang. Awak turun yo, Mak. Usah, usah turun, di ateh sajo. Ah. Sinan ka masuak dulu atau aden? Heh? Ta. Eh, manga ko? Masuak. Oh, tuan dulu, tuan dulu. Beko aden di balakang. Masuak. Mukasuik kadatangan kamari apo? Ko apo ka manga? Tapi di sinan mangandak-ngandakan urang. Elok-elok lah tagak nan ambo tarangkan. Apo katonyo, Sidi? Elok-elok tagak katonyo. Ah, iko lah tagak ko. Lah elok-elok tagak ko. Sidi, Sidi, tolong kecekkan ka inyo ko ah. Ambo manyuruah datang kamari bukan untuak bacakak doh, tapi ka barundiang. Barundiang? Mampaiyokan anak-anak kito. Kalau macam iko lagunyo, ah, iko batea urusan ko. Oh, bukan ka batinju? Batinju apo katonyo ko, alah, alah, manyabuik se ndak malu. Takuik doh jongek ndak? Bukan bacakak. Kalau indak ka talawan, ah, manga mangandak urang. Alah. Baranti. Ah, baranti. Ah, ko bukan batinju ko. Apo? Baranti. Manyarah? Iyo, ambo manyarah. Dari dulu kan ndak jo malawan doh ka marah. Ah, kalau baitu kami pulang lai. Beko pulang, naiak kito dulu. Apo katonyo, Sidi? Oh, disuruahnyo naiak. Manga naiak? Oh, mampakai si Upiak. Iyo bana. Kok akanyo sajo nak mancido awak tu ndak? Oh. Indak, Marah, indak. Naiak lah, indak baa doh. Ah, dulu lah Sidi lah. Aden di balakang. Naiak lah, Sidi. Mula, mula, mula. Oke lah. Ai, ko lah salah pasang sadonyo ko. Bah. Ambo mangandaki angku-angku datang kamari ko, ah, bukan untuak ka bacakak doh, tapi ka mampaiyokan anak urang. Macam iko, Marah. Sidi? Iyo. Si Karapai jo si Upiak Eleh kan lah bi bacarai. Ha? Kini baa dek kito sabagai urang tuo, ka dipadiakan sajo baitu? Ndak tarang, a keceknyo? Baa nan rancak si Upiak katonyo. Oh, Rajo Angek mintak suruik? Bukan, bukan ambo nan mintak suruik doh. Apo tu? Tapi kamanakan Marah bulak-baliak kamari, malu awak. Kalau ka dipaelok, japuik i kini-kini. Kama dijapuik? Alah, japuik ka ambo, ka ambo, iko kan mamaknyo ko, ah. Waden mamaknyo pulo ko. Ah, itu mangko kito parundiangkan. Rancak suruik, aman awak. Ndak tadanga dek den doh, apo ceknyo? Oh, suruik sajo. Ah, tasarah, awak manuruik. A baa manuruik pandapek Sidi tu? Sasuai. Ah, dek si Upiak, baa kiro-kiro? Oh, inyo nan kareh. Kareh nan ka indak, kareh nan ka lai? Ah, nan ka lai. Namuah dirujuakan, baitu? Iyo. Ah, kabatulan si Karapai lah ambo tanyo. Inyo lai namuah pulo bakumbalian. Oh, bilo ka pai ka kantua? Ah, indak paralu ka kantua P3 MPR bana doh. Nyo kan bacarai di bawah tangan. Ah, kito rujuakan di bawah tangan pulo. Dipanggia sajo urang siak agak surang lah salasai tu beko. Ah, indak salah awak jo pamarintah beko tu? Nanti ambo laporan. Sarahan sajolah urusannyo ka ambo. Nah, jadi baa? Lai sasuai jo Sidi tu? Alah. Iyolah, sapakaik Marah marujuakan kamanakan kito. Apo katonyo tu, Sidi? Oh, iyo, ka dirujuakan. Waden. Alah, alah. Lai nyo pulo nan ka barujuak. Waden ka dirujuakan. Si Upiak Eleh jo si Karapai, lai ka namuah kito pasuruikan. Oh, pabilo? 2-3 ari ko. Awak dak pandai ka kantua doh. Ambo muruih. Muruih lah. Da, Da Karapai. Yo tu. Oh, i Upiak datang. Naiaklah, Piak. Mangapo pulo paja ko kamari ko, ah? Ah, bialah naiak-naiak, Sidi. Rancak tu, ndak baa doh. Mak Marah jo Ayah ado di siko. Ah, duduaklah, Piak. Cukuik kami sadonyo. Duduaklah. Paja kalera mah, mambuek cabuah se karajonyo. Ampia den baku ampia jo Rajo Angek. Den lampang kau ko beko. Eh, batanang, batanang sajo, Marah. Jan berang dulu. Wah, kurang aja. Ma, Uda. Uda. Rupiah. Eh, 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 mangako? Alah, indak kalian ka biduduak, indak ka duduak. Aduh. Awak sadang baretong jo baru lah bapalun-palun. Hah? Haragoi lah kami saketek, bah. Gigi, gigi juo si Upiak den baok tabang, Mak. Hus. Ah, kecek ko. Kalian tarimo barasiah, se lah tarimo barasiah. Iyo. Lah buliah Uda pulang, Mak? Alun, panjang urusan lai. Ah, lah. Piak. Yo. Siko kau duduak dakek mamak. Siko. Ndak, malu, Piak. Apo katonyo tu? Malu katonyo. Malu, tahu pulo jo malu lai. Kalau duduak dakek jando, ndak malu tu yo? Eh, eh, Karapai. Ang duduak siko dakek mamak. Mari, ang. Eh, si Upiak, Mak. Eh, si Upiak dak dakek mamaknyo pulo lah. Eh, beko di tangan inyo. Itu suko atinyo lah urang jo kamanakan urang manga-manga ke, ah. Alah. Ah, kini, kami ka batanyo ka si Upiak jo ka si Karapai. Lai namuah kami suruikkan kalian? Namuah. Ka bacakak-cakak jo lain kali? Indak. Kalau bacakak jo, ba? Lakak. Apo? Lakak. Awas ang. Upiak kalau mintak carai juo inggan iko naiak indak bauruih lai. Lai tadanga tu, Piak? Tadanga. Yeh, ndak waang nan tanyo lo. Ba tu, Piak? Piak patuah lai, Mak. Apo katonyo tu, Sidi? Namuah suruik katonyo. Nan laki-laki? Oh, namuah pulo. Kapindiang kalian, mambuek kacau sajo. Dek ulah kalian, ah, waden ndak sudah manyabik. Rancak diindirin ka kaduonyo ko. Ah, kiniko si Upiak jo si Karapai minta maaf ka kami. Tagak kalian kaduo. Jadi, Mak. Maafkan kami, Mak Marah. Hah? Minta maaf. Pangabisan yo. Lain kali ndak batarimo lai. Maafkan Upiak, ya. Ambo minta maaf pulo, Mak. Jadi, baelok-elok sajolah. Maafkan kami, Mak Rajo Angek. Iyo, iyo, Mamak maafkan. Kami dulu pulang jo Uda yo, ya. Eh, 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 ndak buliah. Tunggu dulu. Nanti kalau lah baparujuakan, buliah. Ah, jadilah angku-angku dan kamanakan samo sakali. Kini urusan kito ingga nangko dulu, lain kali dilanjuikan. Nah, kito basyukur kapado Allah. Ateh kasadaran kito samo sakali, kok nan karuah alah lah janiah, nan kusuik lah salasai. Di ateh nikmat nan dibarikan Tuhan ko, patuiklah kito mangucapkan, Alhamdulillahirabbil alamin. Alamin. Eh, apo tadi tu? Mangucap. Oh, mangucap. La ilaha illallah. Baitulah tadi, dunsanak pandanga, curito humor kami nan bajudul Lego Pagai, dimainkan dek kaluarga besar Balerong Group Jakarta, di bawah asuhan Yus Datuak Parpatiah. Walaupun curito ko hanyo bagarah-garah, tapi kami harapkan, andaknyo masyarakat pandanga dapek juo maambiak manfaatnyo. Kok ado nan boneh ciek jo duo, piliah tampilah baok pulang, isuak kok lai ka gunonyo. Taradok nan ampo tak barisi, tinggakan sajo nak nyo tabang, kok kunun si ampo barek, sisiahkan ka tapi-tapi, mungkin rasaki ayam litak, ka ubek lapa malam rimbo. Salimbak nan daripado itu, kapado mamak jo dunsanak nan maidok gangguan kalainan sarupo di dalam curito ko, Mako, sajak dari ampu kaki lapeh ka ujuang-ujuang rambuik, kami mintak rila jo maaf. Bukan sangajo marandahkan, indak mukasuik manggalakkan, Allah lah sajo nan ka tahu. Sakali lai maaf, maaf, maaf jo maaf. Adopun kamudian daripado itu, salamo 2 jam kami mambawa oto di jalan buruak, mungkin ka tadayuak jalan mandaki, tatuhuak kutiko turun, taranyuak maso malereang. Atau tahondoh dek kasa masuak gigih, tahendan kutiko mamijak gas, tahanyak wakatu rem balanyau. Tantu ka manyasa mamak nan manumpang, sumpah bagumam dek pasisia, ka supir kutuak balungguaknyo. Mako dek sabab karano itu, taradok kasalahan nan sado nantun, kami ateh namo urang oto, sajak dari toke induak samang, taruih ka supir kontrole sampai ka si tokar supir serap, mamohon maaf gadang-gadang, mamintak rila banyak-banyak, usah jaran pai jo kami. Kok nan niat jo cito dalam ati, lai nak mamatuahi rambu-rambu, mantaati aturan lalu lintas, sopan santun di jalan raya. Namun dek arok di nan ka buliah, dek cameh di nan ka rugi, ulah mangaja trip kaduo, tagawa kami dek bagageh. Nyampang kok tapaso kanai tilang, batangkok SIM jo rabewes, kami sarahkan untuang ka topi putiah, salah nan nyato hukumannyo. Tapi usah dimintak pitih baliak, Mak, karano setoran lah salasai, PC ka agen balunasi, oli jo bensin lah tabali, kami nan indak ado dayo. Sakali lai maaf, janlah kami dibari utang, lapehkan malah dari baban, kapado Allah tobatlah kami. Dunsanak pandanga, izinkanlah kami mamparkanalkan para pandukung carito lawak Lego Pagai ko, yaitu nan sabagai si Karapai, iyolah Herman Kumar. Sabagai si Upiak Eleh, Santi Martin. Sabagai Marah Gigiah, Syamsi Hasan. Sabagai si Dilegan, Janahar Sutan Maruhun. Dan sabagai Sutan Rajo Angek, Iyus Datuak Parpatiah. Sakian sajo, dunsanak. Salamaik bapisah untuak basuo baliak di lain kasempatan, dalam curito dan tema nan lain pulo. Kok ado kato nan tadorong, usah disimpan dalam ati. Salam takzim dari Balerong, kami nak suruik ka Batawi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.